Ja i dalje mislim da je Bosna i Hercegovina neodrživa i da je za Bošnjake najbolje da se raziđe. Onda bi mogli da naprave neku sebi zajednicu koju mogli da normalno žive, da ih mi ne nerviramo. Ja moram poručiti da im nikad neće pripasti cijela Bosna. Ono što pripada Republici Srpskoj je trajno naše, oni mogu samo da slikaju i da razmišljaju što god hoće o tome. Bosna je inače, koliko god bio napor i ovih stranaca i evo Bošnjaka koji pokušavaju i muslimana da kažu da je vole neodrživa zemlja i na kraju ovdje samo svi zajedno patimo zato što on neće da shvate o čem se ovdje radi. Mnogi su u burnoj istoriji Bosne pokušali ili osvojiti ili porobiti Bosnu. A onda, kad im to nije uspjelo, počeli su pričati sve glasnije i glasnije da Bosne nema. Pa koga si onda pokušao osvojiti? Dakle, svim onim koji su na našu sreću samo pokušali osvojiti ili porobiti Bosnu, poručujem kako bolan nema Bosne, a Neretva huči. Kako bolan nema Bosne, a Miljacka teče. Kako bolan nema Bosne, a Sana ide. Ti misliš da ona ne ide, ali sagni se hajvanu, pogledaj. Ide Sana, ide Sava, ide Drina, ide Ukrina, ide Vrbas, ide Lašva, ide Bosna, ide željeznica. Svi oni i one idu, a ti gdje ćeš? Nemaš kud. Ide bolan Ugar, u njega utiče Ilonska, tu riba ima. Tu si ti trebao ribe fatat, a ne moju kuću rušiti. Ti si trebao otići na onu unu, zasjet sa komšijama i zapjevat ah meraka u večeri rane, a ne se fatat granata i djecu po gradovima ubijat, sram te bilo. Da imaš imalo duše, ko što je nemaš, ti bi znao dok god te rijeke teku, Bosne ima, a vala i Hercegovine. A tebe nema ni onoj šubi na mom plafonu gdje se đakat hajvani zavlače, jer u moju šubu na mom plafonu u jedinoj sobi koju si mi ostavio i kad se hajvani zavlače postaju domaće životinje, a ti ni to ne moreš. Znaš, joj, kad te nako jal za mali, jal za veliki prst svežem kanafom, pa te pustim niz Vrbas da se ohladiš. Joj, kako ću te popiti, pivo moja, i zapjevat ko što mi nikad niko zapjevo nije. Aj, od kako je Banja Luka postala
Pa kad nako bosonog krenem u šeher, a sve me probada po tabanima, pa kad se popnem na šehitluke, pogledam i kažem, ona nije bolan samo tvoja, i moja je. Ama nije bolan vaša, samo vaša, i naša je, i bit će, ako Bog da. Aj, kano što je Džafer Bega Kaduna, aman aman Kaduna, aj uprosi Sarajevski Kaduna.